Ég sem sjálfur hef rætt hér góð gildi lífsins og kristna trú sem mér hugleikinn, fæ kalda kveðju frá góðum samstarfsmanni í velferðarnefnd, háttvirtum þingmanni Sigríður Ingibjörgu Ingadóttir, sem kalla mig teboðshræsnara. Kalla mig teboðshræsnara fyrir að tala góð gildi lífsins. Er það þessi andi sem við viljum að ríki þessu húsi? Er þetta samstarfsandi sem við viljum að ríki þessu húsi? Ég bara trúi því ekki. Og ég held að þingi sé að, og þeir þingmenn sem að tala svona, þeir eru ekki að lítilækka sjálfa sig, þeir eru að lítilækka hennan vinnustað sem að fólki í landinu er að líta til og vill að sé borin virðing fyrir. En við gerum það ekki með svona talsbóta. Að það virðist bara vera þegar talað um atvinnutækifæri hér á þessu svæði, að þá fari fjármálaráðherrann á taugum. Þetta er maður sem stjórnaði búsáldabyltingunni með innblásnum ræðum og ég held að kæmi hingað myndi segja eitthvað viti við okkur, en hann er eins og kettling hérna. Það segir ekki aukvæmt ekki orð.